Πολλές φορές βλέπουμε την Ελλάδα με τα μάτια της ψυχής μας. Την αγαπάμε για όσα έχει δώσει στον πολιτισμό μας. Μισούμε όποτε προδίδει τις αξίες που έχει η ίδια εμπνεύσει. Η σύγχρονη Ελλάδα είναι όμως μια χώρα ευρωπαϊκή σαν τις άλλες. Κατά τη διάρκεια των απικιακών πολέμων του 19ου αιώνα θα επεκταθεί. Θα διευρύνει τις αγορές της στα Βαλκάνια για να γίνει ένα ενιαίο και βιώσιμο. Αλλά η ιστορία της έχει και μια τραγική ιδιαιτερότητα. Το να καθρεφτίζει την εξέλιξη της ανθρώπινης μοίρας. Γι' αυτό επιβιώνει πιο έντονα από οποιαδήποτε άλλη χώρα τους δαίμονες που έχουν συγκλονίσει τη σύγχρονη ιστορία. Δηλαδή δεν συγκροτείται εύκολα μια χώρα με αυτό το αλυτρωτικό ζήτημα το οποίο χρειάστηκε να χειριστεί η Ελλάδα επί 2 αιώνες. Δεν νομίζω δηλαδή ότι πρέπει να το δούμε με μιζέρια αυτό το κάτωμα. Έχει πολύ κόπο, πολύ πόνο, πολύ πένθος μέσα, αλλά το προϊόν παρήχθη. Στο τέλος αναρωτιόμαστε πού πήγε τόσο χρήμα που παρήχθη. Το δαπανίσαμε. Το δαπανίσαμε. Η ιστορία μας ξεκινά στη δεκαετία του 1930, σε ένα δυτικό κόσμο που κλονίζεται βία από τους σπασμούς ενός καπιταλισμού που βρίσκεται σε κρίση, ενώ συγχρόνως απειλείται η ύπαρξη ολόκληρων κοινωνικών. Έναν κόσμο που ετοιμάζει ένα καινούριο πόλεμο ως λύση στις σφοδρές εσωτερικές συγκρούσεις ανάμεσα στις άρχουσες τάξεις. La Première Guerre mondiale liquide la surproduction capitaliste qui s'est accumulée entre 1873 et 1913, mais la liquide insuffisamment. Je dirais que les destructions de capital sont insuffisantes pour assainir le taux de profit. Finalement, la nouvelle crise systémique est une crise très rapide, puisqu'elle se déclenche en 1929, qu'elle devient, au sens propre, elle est vraiment systémique en 1931, c'est-à-dire avec la crise de la dette allemande, hein, qui est une crise d'ailleurs très semblable à la crise actuelle de la dette. C'est là que vraiment le système vacille sur ses bases, avec les faillites en cascade de 1931, l'Allemagne en situation de faillite, qui entraîne dans sa faillite l'impérialisme, parce que la Grande-Bretagne a été un énorme financier, comme les États-Unis, comme la France, de l'Allemagne, et notamment d'ailleurs du réarmement clandestin de l'Allemagne, puisqu'il a recommencé en 1919. Et donc, on entre à partir de 1930 dans une crise de repartage qui est extrêmement violente et dont on sous-estime l'importance du repartage avant même 1939. Alors, l'intensité de la crise systémique de 1929, années 30, ça provoque des phénomènes tout à fait contradictoires. Ça provoque d'abord, c'est incontestable, une réaction, je dirais, de paralysie de la population qui fait penser au comportement d'un lapin ou d'un animal pris devant les phares d'une voiture, c'est-à-dire
d'abattement, de tendance à la résignation, au désespoir, tendances qui sont en bonne partie la sanction de campagnes de propagande permanentes, une campagne qui est exactement la même que celle des dernières années. Vous avez vécu un paradis, vous ne trouverez plus jamais de travail, vous n'aurez plus jamais de travail définitif. Cette campagne qui semble très neuve aujourd'hui, c'est une campagne qui a parcouru les années 1930. Elle a été très efficace, c'est-à-dire que dire aux gens, vous êtes très malheureux, vous êtes dans une situation désespérée, mais réfléchissez bien, votre situation de désespoir est moins grave que si vous faisiez le pas pour changer de société, c'est quelque chose qui a été extrêmement efficace et dont l'efficacité est démontrée aujourd'hui, puisque dans une période où le grand ennemi depuis 1917 a été abattu, vous avez finalement une utilisation du garrot bolchevique qui est aussi intense dans les pays capitalistes soumis à la crise systémique qu'elle l'a été dans les années 1930. Όλες οι μεγάλες ιδεολογίες, όλα τα ρεύματα ιδεών, όλες οι μεγάλες οικονομικές αλλαγές της Ευρώπης, όλες αυτές εν μικρογραφία υπάρχουν στην Ελλάδα. Pour faire repartir le taux de profit, il faut détruire le capital excédentaire. Alors ça se fait parce qu'il y a des tas de petits, de moyens, voire de grands capitalistes qui font faillite, pas les très grands. Hein. Ils ont des moyens de se vendre, et notamment étatiques. Et puis, au XXe siècle, comment faire? Eh bien, il faut trouver une forme politique qui permette le point tellement violent que, bon an, mal an, bon gré, mal gré, la classe ouvrière, les petits paysans, les petits artisans vont accepter de se soumettre à un régime terrible. C'est ça la solution. Is good. Greed is right. Greed works. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος αλλάζει τα μέχρι τότε δεδομένα. Εισάγει μια ελεγχόμενη οικονομία. Μια οικονομία πολέμου. Μια οικονομία που απαιτεί ισχυρούς άνδρες. Γι' αυτό και στην Ελλάδα ένα πραξικόπημα ανεβάζει στην εξουσία τον ηγέτη μεταξά. Οι μισθοί μειώνονται σημαντικά και ενώ οι αριθμοί της ελληνικής οικονομίας ευημερούν, οι άνθρωποι υποφέρουν. Στην καπιταλιστική οικονομία δεν γίνονται θαύματα. Θρησκεία, οικογένεια, αναγέννησης της Ελλάδος και Χριστός της 4ης Αυγούστου. Η δικτατορία της 4ης Αυγούστου ήταν μια λύση που με έναν τρόπο, θα έλεγα αυτή η λύση συντονίζεται με μια σειρά από αντίστοιχες λύσεις, ή 6 πιο σωστά, που υπάρχουν σε μια σειρά από χώρες της Ευρώπης. Δηλαδή δικτατορικά καθεστώτα ή την εκδήλωση ανάπτυξη φασιστικών κινημάτων. Πολύ σημαντικός παράγοντας για την επιβολή της δικτατορίας είναι η εργατική αναταραχή. Δηλαδή έχουμε μια σειρά από απεργίες με πιο γνωστή και κορυφαία ενδεχομένως αυτή το Μάιο του 1936 στη Θεσσαλονίκη, που έχει και καταλήγει θάνατο πολλών εργατών απεργών, που λειτουργούν φοβικά για το καθεστώς. Αυτό το οποίο θα προσφέρει ο Μεταξάς είναι ένα αυταρχικό πλαίσιο λειτουργίας πολιτικής για τα επόμενα χρόνια.
au contraire de ce qui se dit d'ailleurs aujourd'hui beaucoup et qui est faux, qui est avéré